Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi házir onora beggún bála asó buli acá gorí, alhamdulillah, añí bála así. Toi añára fura musolman sára duniyait zedún asé, beggúnolla ekkán ocántir hóbor. Toi añárar Iranor ziín niki president, endilla foreign minister asé, te endilla añctho 10 zon lóti mora giyé, buijjó né? Toi héçe bútore zibá niki Iranor president asé, íba mora giyé. Toi onora fúinno de táibo, ziyán niki accident óiye de asé, helicopter tún, ziyán niki góthona óiye de asé. Toi yíanor mazé mora giyé hoddiriya. Toi fura musolmanolla yían ekkán ocántir hóbor. Duniyair mazé Pakistanor zibá Imran Khan accíl, íba yó ódde añára musolmanolla hero accíl. Iranor zibá president accíl, íba yó musolmanolla hero accíl. Duwá hero furai giyói, ehón ar uggúa yó nái. Toi dua goríyum. Ehón Allah homoddiriya añárar ze Folostinore muúmike support goríyore Iran hodiyane nikil. Toi yá uggúa uçíbo de íte Iranore support, Folostinore support goré no nohóbo. Toi házir beggúne dua goríyum. Endilla Iranore ódde íbaye zendilla solai giyé, endilla solai.